nanya no, kaham khe nanya no, bo tamni bagwi Tipra Motha o thang. Tangwi chwrai rok no ring. Sabo hwnai khe sabo hwnai? Sonichang. Da Sonichang hwno. Bo ring hwnka khe tok phano hwnka da. O Soni bandi no siko bori meeting o thangma din theke chin lok sok. Eko oro Tipra Mothani borok sok phaijak, eko candidate soho Sir Chittaranjan Debbarma phai sok phaijak. Oro miya horni 12ta tamphru hai obo gotna wngkha. Obo IPFT ni je khoroksa khoroknwi gunda soitan tongnai rok oro nok sok se rwkha. Oro family kaisa tongmani joto thapla chari rwkha. Oro tini chubachu khaina hinwi Tipra Motha rok candidate soho sok phailaijak. Je chuksuk, je rang tongsuk, je mairong rwi manmani rwna phailaikha. Eko tabukno sok phailaijak oro. Jotono thapla chai thangkha. Eko oro sok phailaijak chwng. Norok nai mankha na eko oro tin tan khamjak tei thapla chajak. Eko hoking thangkha, koiphor rok khamjak. Miya horo no gothona khnajak chwng o gothona no. Hingke tabuk chwng visit khaina phaikha, sok phaijak Tipra Mothani borok rok. Eko oro jotono khamjak bisingo obo. Eko, nainai tini oro. Je borok rok hai khlaijak. Borok khe belai kaham wngkha. Kwrwi khumle. Borok to tam nai ba. Borok to dong sungdi. Abo se nai bole dophano dong sungdi. Tipra dophano dong sungdi, Tiprasa ahai khe kaham tong abo se nai bole. অন্যায়, অন্যায়, অবশ্যই অন্যায় abo. Obo অন্যায়। Live, live dikhaima. Facebook live bwthang. Khaidi live, live mela. Live, live se aske ma. Yang twi phai, bisingo. Nok malik ke krik. O, uskango bono nuklang mani songla sa. O, okre phu kok sanai, kok bo tata bai kok khe tongnai. Abo Somir songno sini ani sama, abo kok. Do ko korok khairlak guna tarong do. Eko obo khe nokphang, oro je nok sok sajaknai nokphang obo. Eko nokphang. Aphuru bahai, bahai khala. Bu bada bu. Twi kisa khandi bona. Takhukni mung. Nogo ko ani bo kiri khe manwi song tong. Tei sal. Tamni sala, bai khe. Uai twi. Sari. Sari. Tamo gotona wngkha, bahai khe wngkha, tamo wngkha. Buphuru wngkha. Miya horni 11ta somoi do sanja jorao, mane khe mai mui rok songbai nai ang kwchang kwchang thangkha hwnkhe bo gari chalogwi haikha, hwnkhe ano rihin horo mai mui songpai di hinwi nai hwnkhe mai mui songjak songna nangla hinwi mane mangso twi hemwi amono songdi hinwi hwnkhe bo mangso twi hemwi no songwi kunai. Mane duibar duibar mai ma songkha hwnkhe ba, oko hor wng sogwi thangkha, 11ta rok mane kala kai kho 10ta rok wngkha na horni, hwnkhe horni 10ta rok tang hwnkhe bo hwno ang eko oro bachai soro kisa thang hagina nwng tong sogara de hinwi songkhe ani chwrai le bachai soro masa thangjak masa nogo thujak, hwnkhe sabono mwrwknai oko chwrai ni hana nangani saka ang tabuk phaiya no hinwi sao bo hwnkhe. Tabuk sawa hinwi sawi nai bo phaiya kota hwnkhe ani cherai di hinwi tongkha no hwnkhe hei cherai phano har haigena khe bachai soro hwnkhe bachai ano hwnkha Tira muma koi phan khobsa chai thani batha gade hwnung khe ba. Koi chana hin nokhala na achuklai tongo khe bono hwno. Uma tira muma eko tamo se hor burum burum wngkha. Nahana gede bo jaga hwnung khe. Hwnkhe nini ang chwrai thujak kha? Ang chwrai thujak nok bisingo masa. Sajung galang thangkha ta bero. Emne khe hanyo ang thang porka lamo masa mangni borok tongo do. Chini oro borok ta berai khlai tongo cha hwnkhe. Ulo hwnkha hwnkhe hor burum burum nuhukha hwnkha hwnkhe phakhe o basi om chini nok se khamkha na bole nang bo sori hamya. Ani bwsano aro kai hayo urat bari ang kha burum phakya. Hamla khas khamo khas khamo kha ha hor duphung duphung ma. Koita dikhologo obo bai? 11ta 51 rok wngkhana phuru. Hwnkhe chwrai. Pura no in 10ta 11ta ni somoi ta. Hwnkhe ani bwsano doga go sikari kwlangjak bwla doga gur gur khaimani pura rwjaio hor burum burum nukhung sakani kwlai tong phaikha. Sono bole hwnkhe ani bwsano ang pha chana oinya yang nokhla twini phaikha masano kusuno ta. O kar khe basui bai thangjak. Hwnkhe o bono kwbai kha hwnkhe rwjai khe khnai rwjaio haino hor burum nokha. Yang bo chuki tongo, yang bo chuki tongo, doga bo kaham khe phiyok mai chikon bwla no kisa. Hwnkha hwnkhe o dukhano rwjaino nokhla rohor kha hwnkhe urono maya songdi hinkha phaikha borok. Haino horni haimo si malaio, kun sai si malaio, omswk wngo hwnwi ya. Chini takari da rogonai, mai mai kheno nor sinai, thok na nonai, jotono hati nokni manwi kwrwi himano kisa misa le tongo, nokni manwi no. Rwjai wngthung, bekabar wngthung, ri gwnai bo sunduk. Ri gwnai kwtal kwtal takjak ani. O sunduk no, namo sunduk no ri male mane chak yang kata. Thwbai thwi tong hwnwi ang o sunduk no ko soper ka to phano. Ani yakung rok mane khe dewal rok nangani ku khata kisa hwnkhe am khe to aswk tongliya. Hwnkhe to phano bui joto phaibai khe aphur khe. Mara le tai bani pura ses. Pura thapla chajak. Pura kon phan mara liya nokni man tikhlai si malaya kon phano. Borok IPFT, IPFT ni borok rok hai sok paio. Agin swkang baira swngjak mua PN rok tamni bagwi IPFT khai hino. Norok IPFT chwng khai tong phuru. Rok nok rwnani karwi le nok rega ponjora tang rikha chwngno hinwi singkha. Bo kunu jobab kwrwi kha. Rega ponjo tang rwya chwngno chwng IPFT khai tong phuru chwng tamni bagwi tongno ba jaga o. Je jaga hamjago borok ba jaga mathani bele kaisa rwna tei kaisa nwng sotoroi twlangna manba. Borok ringwi twlango hwnna ani bwsaino. Hinkhe aswk oro meeting borok char pasta gari swkang thangmani dino. Ani bwsai mangni ring twlang bai khena. Oro rang bo han kubun ani rang mane chini nok tangna hinwi ne. 20,300 taka rang, 600 tongmani, o meeting o thang phuru 300 bai khe tai 20,300 rang pura swkang. Kun phan khe pura rang thangkha. Pura kham bai khe. Ang tai kun rok ang nangliya mane o rang ni bagwi sima ang bwkha dukhu nang makha. Ang cherai ni school dress rok juta rok pura sap. Erke kun phan mar layo nok no hoite. Asa school o dialogue man moro pura sap kham bai khe kun phan ma jani. IPFT khayo hwnwi khe jole jagwi nok sok ser phai ta hwnwi rok. Ai, mane Tipra Motha khayo hwnwi khe nok sok sao. IPFT khaidi hwno. Bai ni mung khe tamo kha ba? Ani bung Rohini Debbarma. Dara ni khe? Binod. Abo tam Kobra para, Binon Kobra para. Binon Chandra. Binon Chandra para. Binon Chandra para bo miya horo je patimung wngkha. O patimung belai seleng mansingsa. O nok busung no torba, borok kuno mote bihik bwsai bwsarok oro tongjago, sonni nok. Borokni oro manwi khunwi tongo. Borok sama haino borokni, jehetu auto rickshaw chalogo na, auto rickshaw chalokno ba borok kisa income wngo, kaham khlaino tongo, baithangni income bai kuno rokom borokni nukhungno, nukhungno borok chalogwi tongo. O jaga o ahai khlaiwi kaisa patimung khlaikha, je patimung selengma singsa. Gonotontro o je kunu borok, je kunu party no somorthon khlainani, yachaknani abo songbidhanni odhikar. O samung sitra tangnairok oro je ahai khlai patimung wngkha, borokni party no support khlaiya hwnwi je samung tangkha borok, kaisa nukhungno sokmani, nukhungni nokno sokmani bisingtwi, nokni bisingtwi je manwi khwnwi tongmani, rang ri tongmani bebak khamwi thangkha. Borokno, borok aswk khlaiwi o patimungni bisingtwi lamao aswk rikha. Je nukhungni Joto nukhungo no, jotoni no manwi tongbaio. Kisa misa jotoni no tongbaio. Omo tei waisa khe songsarani hwnkhe busuk jora nangnai. Bwsarok school pori tongbaio. School dress tongmani school khambaikha hinwi norok thaising bukhuk bai khnakha. Rang, borokni ajimani rang tongmani abo mungsa o narwk manliya. 20,000 hinwi saka nukhungni je nokphangjwk. Hingke omo twi khlai jodi khlaikha hingke omo gonotontro hinjak manya. Gonotontro jodi hingka khe kaisa bai kaisa party alaka khlai phano kami thansa tongnai, baksa tongnai, nini motamot, nini adorsho, nini naharmung jodi kaham hingke buino no rwktharnai. Chini ideology, chini naharmung kaham khe chwngno rwktharnai. Boni sabono rwktharnai, aboni odhikar songbidhan borokno rijak tongo gonotontro bo. Motamot prokash khlainani, motamot yachaknani, abo gonotontroni raida o kaisa odhikar. O odhikar no nok sokmani bisingtwi kebono sikri sokro khlaiwi o odhikar no segwi manya, odhikar no horon khlai manya, segwi manya, horon khlai manya. Obo selengma singsa samung. Belai khlai selengma singsa joto kami rogo, kami amchai rogo, juda juda borok, juda juda bodolni supporter tongnai, yachaknai tongnai. Oro kaisa ang kok sana muchungo, Bhrigudas bari o borokni aro obo hai kaisa gotna wngphuru nok to sok lailiya borok, gate rok tanchik laikha, dogar rok lathi rikha, se paithago hwnkha khe aroni Chaudhary tam khlaikha, bebak no nuhunwi meeting khlaikha. Meeting khlai saka, norok je party khlai laimani, norok ki party bai tongnai na para bai tongnai? Jottono sungkha, hingke parani borok saka, chwng party bai tongya, para bai se tongnai puila. Hingke para bai tongnai hingke to o para o joto ma tongnai. Party khlaimani bagwi to chwng walai lainai. Party khlaimani bagwi takhurok bukhurok ta walai laidi. Sal thugwi malai lainai. Nini party nwng khlaidi, bini party bo khlainai. Hai phano ta walai di. O je wansukmungno chini bwkhani chwng khibina nangnai. Kwbangma rajyo tongo chini o Bharat ha-o no, Kerala o borok naro election wngkha khe walai laiya. Meghalaya o election wngkha khe walai laiya. Nagaland o election wngkha khe.